A buka meŋ peinture, rice fanaŋ bi jaŋ. A buka meŋ be bantoo to, rice be bantoo to. Aniŋ moo toomaalu be kono to, minnu maŋ jirindi. Banta be duuriŋ, baadiŋolu, banta be duuriŋ baake. Wallahi, konotonkoolu wolu be Ayiwa, n baadiŋ bee la ɲaa be a la ɲoo la. Misilimoolu ye i la baanaa muta. A meŋ be safeeriŋ fanaŋ, bee la ɲaa be a la ɲoo la. I be meŋ fo kaŋ fanaŋ, bee le be a moyi kaŋ ɲoo la. Alhamdulillah, bii a kontaanoo warata, sewoo warata baake. Wallahi, misilime musoo le funtita ka naa i la diinoo faasaa. Haa, wallahi, a kontaanoo warata bii, moo meŋ naata jaŋ. Moo doolu be kono to, mennu be bantoo to, kono to faata, wolu lemu ɲiŋ ti, ali ɲaa be wolu le kaŋ teŋ. Aniŋ meŋ be kono to, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Haa. Honorable members, in accordance with Order 65, only the first reading of the Women Amendment Bill 2024 will be done today. Yes? Who is calling? Yes? Baadiŋ, banta be duuriŋ baake, konotonkoolu fanaŋ be kono to. Mennu be banta, wo lemu ɲiŋ ti ko kono to faata, moo bee te kuŋ noo la jee. N ka ali ɲaa be bantoo to la teŋ, n be Ala daani la fo Ala si tooɲaa faasaa, Alamaa Ala ye tooɲaa faasaa. Yoo, ali ɲaa be n baadiŋ musoolu la. I naata funti naŋ. Fondinkoolu fanaŋ bi jaŋ, alhamdulillahi, a siyaata. Doolu be kono to, doolu be banta, musu kundaa, kee kundaa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. M be Adama Life Defense le, ŋa alifaalu be jaŋ minnu ye a loŋ ko Almurabbi Alwalid Sheikh Suleiman Toure, hafizahullah, aniŋ Alwalid Imam Abdullahi Fati, aniŋ Sheikh Fakeba Ceesay, aniŋ alifaa toomaalu. M be dipite buŋolu to saayiŋ teŋ, fele m be finti kaŋ naŋ niŋ alifaalu. I be taa kaŋ saayiŋ i ye paper ɲiŋ i ye a pass le, i ye a accept le, ŋa alifaa fele, miŋ ye a loŋ ko m faamaa, m be Ala daani la subhanahu wa ta'ala. Bari ntolu la misilimeyaa ye miŋ fo n ye, wo le mu ka ɲaatonkoo buuɲaa, ka a horoma, ka bula a nooma, maadaama a maŋ i ɲori Ala sooki kuwo kaŋ. Bari niŋ a tara n na dipiteelu ye a ke, dipitee wo dipitee, fo i mu nominated member le ti, fo i mu elected member le ti, Gambiyanoolu la misilimoolu le ye ɲiŋ sindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i nominate ta le, peresidaŋo miŋ ye i tomboŋ, a ye i nominate, Gambiya diŋolu le ye karitee fayi wo peresidaŋo ye. Misilimeyaa maŋ naa niŋ fitina la. Ntolu la kumandiroo a sooneeyaata baake. N ko luwaa kuruŋo, a ye bondi n na bankoo la marali kaŋo to. Miŋ lafita a diŋo samba la, a ye a samba salaamun kawla. Miŋ maŋ lafi a diŋo samba la, a ye a tu a buloo kono, period. Nte ko m mu misilimoo le ti, ite ko i mu secularist le ti. I believe ta secularism la. You want me to believe in that secularism? I am not going to accept it. I am not going to accept it. National Assembly members, they are representative of the people. They have to speak on the voice of the people. If any National Assembly member did not speak for the voice of the people, we will remove you for that seat. Period. So ntolu la bankoo, ŋa a loŋ ne ko Gambia misilimoolu, niŋ ali ka miŋ fo ko democracy mu moo la siyaa le ti, majority carries the vote, i naata le naata, ali kiitiyo teyi. Ali kiitiyo teyi. Ali be ɲoo soto. Ali be ɲoo soto. Fakeba Madu, Fakeba Madu. Ali Muskeba. Ala so, ala so. Na loja. Loja, loja. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. M be misilimoolu bee kontoŋ na, m be Imam Fati kontoŋ na. M be a kontoŋ na kontondiɲaa jawo, miŋ si a loŋ ne ko n si a fo a ye ko Imam Fati numbaara, numbaara. Foloo foloo. Kaatu a be looriŋ, a be diinoo faasaa la, a be musoolu faasaa la, a be misilimoolu faasaa la. Woto, Allah Taala subhana miŋ ye a londi wo palaasoo to, Alamaa Ala ye misilimoo bee londi wo palaasoo to. A ka miŋ dookuu bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a joo a la. Alamaa Allah Taala Mansoo si n naa kanta, a ye n naa sutura. N maŋ sila feŋ na. Hani a tara n faata jaŋ bii, n faata n na diinoo le kaŋ. Hani n faata jaŋ bii, n faata n na diinoo le kaŋ. Nte le mu Biliki Silla ti. Biliki Silla, Talinde. Talinde. Ɲaakarata i fanaŋ, ŋa a loŋ ko i maŋ ke dindiŋ ti bii, i mu keebaa le ti. M maŋ a loŋ i si kontoo soto jee le to. Bari m maŋ a loŋ fo i fanaŋ i la siyo wuccoo ɲiŋ kono, i ye a je le niŋ i ye moolu samba i ka faa. I ye moo jee le jee meŋ faata, ɲakarota ye meŋ faa. Kaatu i ka a fo ko a ka moolu faa le. Yoo, a fo i la jaahiliyaa ye i faa. Baa niŋ moo mu jaahiloo ti, a buka laa feŋ na, a buka laa tuusi la. Allahu akbar. Haa. Bari nte dullaata Ala la. Minnu faata i lee, i baaɲolu minnu faata i lee, i faaɲolu minnu faata i lee. Woto niŋ moo miŋ maŋ laa Ala la, i si a loŋ ko ite maŋ laa feŋ na. Ko i nene ye moo je le meŋ samba kuyaŋo to, kuyaŋ to ye a faa baŋ? A faa, n nene maŋ a je doo ti. Bari nte faŋ ŋa a je le minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kuyaŋo to. Nte faŋ ŋa wolu je le minnu ye a loŋ ko i be ŋayberiŋ. I ŋaybeta. I ŋaybeta. Woto alhamdulillahi rabbil alamina, imam, Alamaa Ala ye i joo. Taa. Taa. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. M be moolu bee tentu la, m be i jayi la, n na Ala tallaa tentoo koolaa ka salaa a la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. M be Almaamee aniŋ a la duŋ a feemoolu bee, m be i bee tentu la, m be i jayi la. Imaam, ɲiŋ mu kuu baa ti Arab karandiŋolu bankoo kaŋ, moolu mennu la fahamoo dasata fi siyaasa, i ka moolu ne, i ka a fo ko misilimoo maŋ ɲaŋ duŋ na siyaasa to. Moolu sotota, i ye nte faŋo raddu ka a fo ko, n ko karte fayoo, Bun Baz ɲolu ko, Seex Albani ɲolu, ka taa Useymin ɲolu, i ye fatuwa ke a la ko a daata le. I ko n kaafiriyaata, i be n bondi kaŋ manhajoo kaŋ. Niŋ a ye a tara nuŋ ko, ɲiŋ te, almaami ɲolu te jaŋ mennu ye diinoo faham, fo a danta ɲiŋ tubaabu karandiŋolu dammaa la. Ali ye muŋ ne miira jee? Bari n be meŋ fo la i ye, i si a kalamuta ko, ali ye i la motoo je meŋ i niŋ a naata. Dalasi 2,800,000, Gambiya kodoo santa wo le la. Dalasi 2,800,000, moto 58. Gambiya diŋolu la, wolu le ye a siima. Moo 15, moo saba, banku moolu le ye kartewo fayi i ye, i ye i bee sindi. Moo luulu, mansa la semboo, luwaa meŋ ka a dii, wolu le ye wolu sindi. N maŋ wolu, n maŋ feŋ baa fo jee. Bari moo 53 meŋ, banku diŋolu la ɲantoo le ye a dii i la, wolu le ye a tinna fo ka motoo borindi 2,800,000. Niŋ wolu moolu mu moo 100 le ti, moo 95 bee, i bee ka meŋ ke kana i niyo kuyandi. Niŋ i ye i niyo kuyandi, n be Ala daani la, a ye a la semboo yitandi n ye la. N be Ala daani la, a ye a la semboo, a ye a yitandi n ye la. Imam, tubaaboolu be tubaabuduu ke la, keeyaa bee bondi jee, i ye yelema musuyaa to. Fo ali maŋ wo loŋ? Tubaaboolu be tubaabuduu ke la, musuyaa bondi, i ye i baloo penku, i ye bo, sunjoolu bee ye faa, i ye ke kewo ti. I nana taa je la moo kiliŋ na i diyaamoo la. Gambiyanoolu ye tere i kalama. Bari ɲiŋ ka kawaakuyaa baa ke. Dindiŋolu meŋ maŋ tambi sanji 14 la, kewolu niŋ musoolu to, i ka taa sii, i ka a fo ko n na ɲiŋ mu aada kuruŋo le ti. Gambiya keebaalu, n be ali daani la, niŋ dipite wo dipite a fayi luŋo siita, meŋ maŋ soŋ na a fayi la, moo wo moo ye a danka, a kana a la motoo borindi noo. Ala ye a ɲaa bee tayi. A ye kono kono bee fandi fusi kuuraŋo la. Ate Ala le ye wo noo. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Yoo. N be Ala tentu la ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A boriŋ koolaa jee ka duwaa n na Alfaa Baa ye miŋ keta Imam Abdallah Fati ti, aniŋ Sheikh Keba Konte, aniŋ Sheikh Fa Keba. Aniŋ misilime fondinkelu minnu bee tu ye i la haajoo bula, i naata Kankuŋ Benjaŋ puru i la diinoo la. Ɲiŋ luŋo niŋ luŋo miŋ mulunta Imam Abdallah, wo le mu Banu Qurayzata. Kabiriŋ luŋo miŋ teŋ na, i boyita misilime musoo kaŋ, ka a la kaanoo funtindi a bala, ka a ŋayiboo la a banta. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a bota kele wuloo kono a naata, a ko a be sii la, Jibril ko a ye ko, sii waati maŋ sii, muŋ ne keta? Keloo maŋ baŋ de. A ko a ye muŋ too lemu? A ko a ye Banu Qurayzata. Kiilaa funtita sallallahu alayhi wa sallam, a ko sahaabalu ye ko, moo kana lansaroo sali fo Banu Qurayzata. Doolu maŋ lansaroo sali fo a waatoo tambita fo i futa Banu Qurayzata, kaatu i ye a je ko i maŋ ɲaŋ na saloo faŋo ke la fo niŋ i futata wo dulaa. Puru ka taa misilimeyaa la kiitii kiliŋ ka taa wo kelendi. Bii moolu naata wo le la jaŋ teŋ. Niŋ moo naata wo la jaŋ teŋ, Fa Keba naata, Imam Abdullahi Fati naata, moo ka a je ko ate ye wo bondi manhajoo kono le, wo mu a fansuŋ manhajoo le ti. Allahu akbar. Ate la manhajoo miŋ ye a loŋ ko ate ka moolu dundi jee, a ka i funtindi jee, wo le wo ti. Bari wo maŋ ke misilimeyaa la manhajoo ti. Banu Qaynuka, kabiriŋ i ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ i ye a jamfaa, a naata le a ɲaputa i kaŋ, a ye i busa. Moo wo moo mu kee ti, a ye i bee faa, a ye musoolu taa, a ye wolu bula, aniŋ dindiŋolu. Baadiŋolu, saayiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, moolu ka loo i ka a je ko ɲaakaato taa maŋ beteyaa. Docteur wo docteur ye a fo i laata ko i ye miŋ fo londoo lemu. Ŋa debate ɲiniŋ n niŋ i teema, i ye naa ŋa sii, i ye sii. Aywa. Docteur londoo faŋo jaatoo dammaa to foloo, puru ŋa diyaamu jee la. Allahu akbar. Fo ɲiŋ, fo diinoo le, fo jaata kendeyaa be a bala, fo jaata kendeyaa te a bala. Feŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo hadamadiŋo bala ko buunaa. Niŋ keemantaa, suuraa miŋ ka tara jee a ka tara wo le kono. Niŋ a nakata jee, niŋ i ye a kuu doroŋ a ka jee wolu le. A maŋ jaata kendeyaa tiɲaa niŋ moo maŋ taa. A ye a tiɲaa le. Musoo taa a suŋo to, a ka baluu le. A ka baluu le a ye meluŋ. Bari doolu be jee, niŋ i taa be baluu la a ye meluŋ na, a ka wara le fanaŋ duuma la. A ka tara feŋ fula le teema, niŋ a ye jee faa doroŋ, a ka ke a bulu dimoo le ti. I ka kaafiroolu miŋ fo, wolu ka a samba le, i ye taa opérer. Tubaaboolu ka. I ye taa opérer, tubaaboolu. Doolu be jee, niŋ i taa melunta, hotondiŋo le ka tara i bulu, i ka miŋ duŋ a ye, puru ɲiŋ kamma la a ka moo sii noo duŋ feŋo. Ŋa i bee le tambita wo la. Kodoo miŋ be kaafiroolu bulu, puru i ye i faŋ samba noo, i wo ɲaakaato taa baloo, wo kodi te ntelu bulu puru ŋa moolu muta noo. Puru ŋa moolu muta noo. Moolu ɲanta wo le loŋ na. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka naa niŋ misilimeyaa la siloo la, i ka a fo ko diina nte, wolu ɲaa le maata. Madhabu Shafi'i, wolu ye a je le ko waajiboo lemu. Al Ahnaf wal Hanabila, wolu ye a je le ko sunnoo lemu. Al Malikiya, wolu fanaŋ ye a je ko waajiboo lemu keeyaa, sunnoo mu musoyaa. Mazhabu kiliŋ te jee, mutlakan, muŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko ɲiŋ maŋ ke diinoo ti. Mazhaboolu bee ye a yitandi le ko feŋ sariya yandiriŋo lemu. Sariyaŋ kiitii jamaa lemu, fo waajiboo lemu baŋ, fo sunnoo lemu baŋ, fo mustahaboo lemu baŋ, i waaliita jento. I waaliita jento. N be n na kumoo kumfaa la miŋ na, a kaaɲanta Kiilaa sallallahu alaihi wasallam naa ko, niŋ, idha jalasa bayna shu'abiha al-arba'a, wa jahadaha wa massa al-khitanu al-khitana, faqad wajaba al-ghusl. Al-khitanu wo mu fa'iloo le ti. Al-khitana wo mu maf'uloo le ti. He, saayiŋ jamaa le ko musoo bi ka taa. Aniŋ fanaŋ niŋ Kiilaa ko, khamsun min al-fitra. Khamsun min al-fitra. Ŋoŋ simboo, musoolu daa bota jee le fo i daa maŋ bo jee? Kene koto tiiliyee, musoolu daa bota jee fo i daa maŋ bo jee? Te i be i daa bondi le wula kono taa to ɲaadii? Daliila te i bulu. Ala baraka baake. Imam Ba Sorona, kalima kiliŋ Imam ya Sorona. Imam Ba Sorona. Yoo. Ala baraka baake. Ka moolu bee tentu ka i jayi. A beteyaata, a beteyaata. Yoo, ala baraka baake, media moolu tentu la ka i jayi baake. I la finti ka naa ɲiŋ kooba ka a yitandi duniyaa la. Ka a je ko ɲiŋ ne Gambianolu la voice ti. A maŋ ke ko sunkutundiŋ dantaŋolu mennu naata jaŋ lookuŋ tambi la, i loota parliament, i ye i faŋ nataali, i taata, i ka a send duniyaa, ka a je ko Gambianolu la voice mu wo le ti, wo maŋ ke tooɲaa ti. Gambianolu, ali ye a je le, ɲiŋ ne mu Gambia ti. LRR, CRR, North Bank, BCC, KMC, West Coast, a bee le be jaŋ kewo. Whole nation a bee le be jaŋ. Députélu be daani la. I ye ɲiŋ luwaa bondi n na luwaa to. Ntolu le ŋa a ke jee, n lafita ɲiŋ ne la. Gambia 95% misilimoo le ti. Misilimoolu lafita meŋ na, wo le mu ŋa a ke option ti. Niŋ meŋ lafita i ye a ke, niŋ meŋ lafita i ye a tu jee. So, a kata i ye a ke wo ɲaama. N be duwaa la n na ɲiŋ alfaa baa imam, Alamaa Ala ye a ɲoŋo fanaŋ siyaa. Amiin. Alfaa toomaalu, diina alfaalu, n be i kumandi la, on the 18 i bee maabee jaŋ. Sunkaroo kono, bari ŋa a kata ŋa n na diinoo faasaa. BCO niŋ kumfaa meŋ ye a tinna i maŋ i la diinoo faasaa, wo BCO niŋ wo kumfaa, wo maŋ ke kumfaa ti. N ɲanta ŋa a kata, ŋa naa n na diinoo faasaa. Ala baraka. Imam ye duwaa ŋa janjaŋ ko de. Sa ali bee abaraka. Moo wo moo naata jaŋ, bataa wo bataa soto, n be masala. Bari keloo loŋ miŋ datita, a maŋ baŋ de. N kana a miira fo a banta le. A maŋ baŋ, ŋa a dati le. Ŋa ground work fanaŋ ke, moo wo moo i la député ye a kata baake. Moolu be n kono i be a kata kaŋ baake. So, n be jikiriŋ fondinkee kafoolu la, musu kundaa, kee kundaa, musu kafoolu. Wo luŋo to, puru ŋa funti. N bee ŋa naa jaŋ, a maŋ ke muzahara ti, a maŋ ke strike ti, bari ka naa ka n na diinoo support, n naata wo le la. So, ŋa a je ko tooɲeeroo le be laariŋ kaŋ, wo tooɲeeroo lafita wo le bondi la. Ntelu maŋ moo toora, n maŋ moo la toora ɲiniŋ. Bari n maŋ lafi député ye sii jaŋ fanaŋ, i ka naa jaŋ puru ka n soroŋ, ka n baalu soroŋ, ka n faalu soroŋ, ka n mamoolu soroŋ, ka n binkoolu soroŋ. Moo wo moo maŋ soŋ naa la wo luŋ, ŋa paree kampeeɲoo la a la tundoo la. Moo wo moo naata a ye a against, ŋa paree kampeeɲoo la a la tundoo la. Ka a je ko ali ye miŋ kii député buŋo to, wo be pareeriŋ ne ka ali soroŋ. Woto ali a bondi jee, ali ye doo kii jee. Wo mu Isilaamoo faasaa le ti. So moolu si a kalamuta wo ɲaama. Tubaaboolu ye a kalamuta ko ntelu la diinoo le mu ɲiŋ ti. So niŋ a tara diinoo nte, ntelu doolu te finti la bii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Woto n be Ala tentu la baake, ɲiŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko a funtita jaŋ bii, dimmusoolu niŋ dinkewolu to, ali bee ye abaraka. Ala Maari Ala ye n niŋ ali bee joo kayira la. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Yoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali kana kambeŋ n na musukundaa la ŋa i bo la. Ali kana kambeŋ n na musukundaa la ŋa i bo la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma te moo wati la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma te moo wati la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma te te moo wati la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma a te moo wati la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma a te moo wati la. Sunnoo keloo feŋ ɲinoo kamma a te moo wati la. Musu duu be kumboo la ɲiŋ kawuyeelu maaɲaa la. Musu duu be kumboo la ɲiŋ kawuyeelu maaɲaa la. Ɲiŋ dankatoo dinnu diina keloo te moo wati la. Ɲiŋ dankatoo dinnu diina keloo te moo wati la. Ɲiŋ dankatoo dinnu diina keloo te moo wati la. Ɲiŋ dankatoo dinnu diina keloo te moo wati la. Tundoo musoo bee ye wo sii kaŋ fo dipiteelu ye. Tundoo musoo bee ye wo sii kaŋ fo dipiteelu ye. Gambiya musilimoolu jamfaata ali tolu wati la. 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 Yunduŋo la alifaalu, ali naa kuma Abulayi ye. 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 Bankoo musoo bee la alifaaroo te moo wati la. Bankoo musoo bee la alifaaroo te moo wati la. Bankoo musoo bee la alifaaroo te moo wati la. Bankoo musoo bee la alifaaroo te moo wati la. Ali maŋ doloo niŋ doloo miŋ naa ke kawuyoo ti. Ali maŋ doloo niŋ doloo miŋ naa ke kawuyoo ti. Ali maŋ doloo niŋ doloo miŋ naa ke bandiyo ti. Ali maŋ doloo niŋ doloo miŋ naa ke bandiyo ti. Meeroo ye dindiŋolu sunney baa hakoo napu la. Meeroo ye dindiŋolu sunney baa hakoo napu la. Meeroo la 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 dindiŋolu sunney baa hakoo napu la. An ŋa kaaɲaŋ jaŋ, diyaamulaa doo le. Takbir!